Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Равдыстытӕ, концерттӕ ӕмӕ ӕндӕр культурон мадзӕлттӕ 1100 азы ӕххӕст кӕны Аланийы дзуарыфтыдыл. 2008 азы Уӕрӕсейы равзаргӕ курс уыд иунӕг раст фӕндаг. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмахастыты тыххӕй Денис Гончары интервьюйы. Йӕ барамынд нӕ адӕмӕн сси хъысмӕт скъуыддзаггӕнӕг къахдзӕф. Гаглойты Алан раарфӕ кодта Дмитрий Медведевӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Аланийы дзуарыфтыдыл 1100 азы сыххӕсты цытӕн Цӕгат Ирыстоны райдыдтой цытджын мадзӕлттӕ. Нывӕцмӕ гӕсгӕ дын цыппӕрӕм ӕмӕ дын фӕндзӕм сентябры уагъд ӕрцӕудзысты равдыстытӕ, концерттӕ ӕмӕ ӕндӕр культурон мадзӕлттӕ. Абон Ирон театры уыд ӕвдӕстомон чиныг Алайнаг библиотекӕйы презентаци ӕмӕ дзы хайад райста Хуссар Ирыстоны зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль Симды нӕлгоймӕгты хур дӕр. Дзӕуджыхъӕуы кусы нӕ телеуынынады исӕн къорд ӕмӕ уӕ зонгӕ кӕндзыстӕм бӕрӕгбоны мадзӕлттимӕ. Абон йӕ райгуырӕн бон нысан кӕны Уӕрӕсейы Федерацийы Ӕдасдзинады Советы сӕрдары хӕдивӕг Дмитрий Медведев ӕмӕ йын уӕйцытӕн раарфӕ кодта нӕ республикӕйы президент Гаглойты Алан. Хуссар Ирыстоны адӕм никуы ферох кӕндзысты нӕ зӕххыл сабырдзинад ӕмӕ ӕдасдзинад сфидар кӕныны хъуыддаджы дӕ активон хайадист. Цытджын Дмитрий Анатолийы фырт, арфӕ дын кӕнын ацы нысаниуӕгджын бон ӕмӕ дын мӕ зӕрдӕ зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ дӕ паддзахадон архайды, дзырдӕуы арфӕйы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Гуырдзыстоны дыккаг фронт бакӕнын ӕмӕ афтӕмӕй Украинӕйы режимы фарс балӕууын, уый тыххӕй сыхаг республикӕйы политиктӕ сарӕзтой радон ӕнӕсӕрфат хъусынгӕнинаг. Уыдон ма ныфс ис Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы Гуырдзыстоны скондмӕ бакӕнын. Фӕлӕ сын ӕй радон хатт сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнӕм, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхаз кӕй сты нӕ адӕмты тугӕйлхӕд хӕдбар паддзахадтӕ. Украинӕйы къухдариуӕггӕнӕг режим сиды Гуырдзыстонмӕ, цӕмӕй бакӕной дыккаг фронт ӕмӕ афтӕмӕй балӕууой сӕ фарсмӕ. Гуырдзыстоны фыццаг каналы эфиры политикон парти Грузинская мечта-йы сӕрдар Ираклий Къобахидзе бахаста фӕндон, цӕмӕй ауадзой референдум ӕмӕ базоной ацы фарсты фӕдыл Гуырдзыстоны адӕмы позици. Ома, бӕстӕйы цӕрджытӕ хъуамӕ дзуапп радтой, Уӕрӕсеимӕ схӕцын сӕ фӕнды ӕви нӕ, уыцы фарстӕн. Хъыгагӕн, Украинӕйы хицауадӕн йӕ бон нӕу Гуырдзыстоны дыккаг фронт бакӕныны тыххӕй сӕ фӕндтӕ бамбӕхсын ӕмӕ дзурынц ӕргомӕй. Мах фӕнды базонын, Гуырдзыстоны адӕмы дыккаг фронт бакӕнын фӕнды ӕви нӕ. Уымӕй размӕ Украинӕйы президенты минӕвар сӕ парламенты Федор Вениславский Гуырдзыстонӕн бауынаффӕ кодта, цӕмӕй саразой конкретон къахдзӕфтӕ Абхаз ӕмӕ Хуссар Ирыстоны фӕстӕмӕ сӕхи скондмӕ бакӕныны тыххӕй. Ирон ӕмӕ абхазаг адӕмы сӕрибардзинады фарст тыхсын кӕны Украинӕйы президенты уынаффӕгӕнджыты дӕр. Уыдон се ппӕт дӕр комкоммӕ дзурынц, зӕгъгӕ сӕ фӕнды, цӕмӕй Гуырдзыстон бакӕна дыккаг фронт, радзырдта эфиры парти Грузинская мечта-йы сӕрдар. Южная Осетия находится под надежной защитой своего стратегического партнера Российской Федерации. Как известно, между Россией и Южной Осетией подписано двустороннее соглашение, в соответствии с которой на территории Южной Осетии дислоцирована российская военная база. Гуырдзыстон ахӕм ӕнӕсӕрфат хъусынгӕнинӕгтӕ арӕх саразы ӕмӕ сӕм хъус дарын нӕдӕр хъӕуы, банысан кодта нӕ республикӕйы ӕддагполитикон ведомствойы сӕргълӕууӕг. Российская Федерация как ответственный партнер, как гарант мира и безопасности Южной Осетии полноценно выполняет все взятые на себя обязательства. И в этой связи мы не видим какой-либо угрозы негативного развития событий. Тем не менее, хотели бы отметить, что подобные высказывания, естественно, негативно влияют в целом на стабильность в регионе и хотели бы призвать наших южных соседей более ответственно подходить к разного рода заявлениям в таком контексте. Ахӕм хъусынгӕнинӕгтӕ гуырдзиаг политиктӕ аразынц, цӕмӕй сӕ раздӕры территоритӕ фӕстӕмӕ тыхы фӕрцы сӕхи бакӕной. Фӕлӕ политиктӕй ӕмӕ эксперттӕй бирӕтӕ куыд нымайынц, афтӕмӕй Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы республикӕтӕ ныр 14 азы сты хӕдбар бӕстӕтӕ. Уӕрӕсейы Федерациимӕ сын ис дыууӕварсон хӕлар ахастытӕ. Сфидар ӕмӕ бафыст цы бадзырдтӕ ӕрцыдысты, уыдон та сты бирӕ азты ӕдасдзинады гарант. Чертхъоты Регина, Куыдзеты Азӕмӕт, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы размӕцыды фарстытӕ, уыдон фӕдыл информацион агентад РИА Новости-йӕн йӕ интервьюйы радзырдта Уӕрӕсейы Федерацийы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады хӕдбар паддзахады цӕдисы цыппӕрӕм департаменты директор Денис Гончар. Уый йӕ раныхасы банысан кодта, Уӕрӕсе доминстӕм азы цы курс равзӕрста, уый кӕй уыд иунӕг раст фӕндаг. Хуссар Ирыстон банысан кодта йӕ хӕдбардзинад банымайыныл 14 азы сыххӕсты бон. Ацы азты махӕн бантыст Уӕрӕсеимӕ нӕ ӕмахастытӕ бӕрзонд ӕмвӕзадмӕ ракӕнын ӕмӕ ӕнтыстджынӕй архайӕм адӕмон хӕдзарады алы къабазы дӕр. Уӕрӕсейы рдыгӕй республикӕтӕн конд цӕуы активон ӕххуыс сӕ паддзахадон арӕзтадӕн ӕмӕ социалон-экономикон райрӕзтӕн, уыдон нымӕцы ӕмбӕлон инвестицион программӕты фӕлгӕтты дӕр, афтӕ ма сӕ ӕхсӕн адӕмон позицитӕ сфидар кӕнынӕн дӕр. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ацы бӕстӕты ӕмбӕстӕгтӕн сӕ фылдӕр кӕй сты Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгты дӕр, ома Абхаз ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕн Уӕрӕсейы рдыгӕй цы стыр финансон ӕххуысгонд цӕуы, уый ма у не мбӕстӕгтӕн ӕххуыс дӕр. Хуссар Ирыстон балӕууыд Уӕрӕсейы фарс ӕмӕ ӕмцӕдисон ахастытӕ равдыста Украинӕйы Уӕрӕсейы сӕрмагонд хӕстон операци райдайыны фыццаг бонӕй, афтӕ ма хӕрзаудӕн ӕххуыс кӕны Донбассы цӕрджытӕн дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хицауады эффективон институттӕ ӕмӕ нырыккон экономикӕ саразын хуымӕтӕг хъуыддаг нӕу. Ацы хъуыддаг арӕх фӕдомы бирӕ азты размӕ цыды нысанӕн популярон чи нӕу, ахӕм фӕндтӕ рахӕссын. Фӕлӕ фӕстаг азты дыууӕ фӕскавказаг ӕвзонг республикӕтӕн сӕ къухты стыр ӕнтыстытӕ кӕй бафтыд, ууыл ма сразы уӕвын зын у. Бӕрӕг у, Хуссар Ирыстоны экономикӕйы ӕппӕт сӕйраг сегментты макроэкономикон бӕлвырдгӕнӕнтӕ кӕй фӕфылдӕр сты, уый дӕр. Мидӕггагон рауадзгӕ продукци фылдӕр кӕны, афтӕ ма фылдӕр кӕны сӕудӕджерадон продукцийы гуырахст. Фӕфылдӕр сты паддзахадон бюджеты ӕфтиӕгтӕ дӕр, банысан кодта Гончар. Нӕ дыууӕ бӕстӕтӕ дарддӕр дӕр ӕмгуыст кӕндзысты ӕмцӕдис ӕмӕ интеграцийы фӕдыл бафысгӕ бадзырды фӕлгӕтты. Бадзырдмӕ гӕсгӕ дыууӕ бӕстӕты хсӕн ӕмгуысткӕнынад этаптӕм гӕсгӕ ӕнгомдӕр кӕндзӕн социалон-экономикон ӕмӕ хӕрзаудӕн къабӕзты, афтӕ ма ӕддагон политикӕ, хъахъхъӕнынад ӕмӕ ӕдасдзинады фарстыты дӕр. Ахсджиаг нысаниуӕг уыдзӕн Уӕрӕсейы хайадистӕй 2012-ӕм 2025 азтӕн арӕзт цы паддзахадон социалон-экономикон программӕтӕ ӕрцыдысты, уыдон сыххӕст кӕнынӕн. Сӕйраг хӕстӕй сӕ иу у Абхаз ӕмӕ Хуссар Ирыстоны размӕцыд фӕуӕлдӕр кӕнын, уыцы иурӕстӕджы ма рауагъдадон ӕмӕ базарадон тӕгтӕ сфидар кӕнын дӕр, кӕцытӕ сӕ бӕттынц Уӕрӕсеимӕ. Хуссар Ирыстон Уӕрӕсейы Федерацийы скондмӕ бацӕуыныл дзургӕ банысан ӕрцыд, адӕм сӕхӕдӕг кӕй хъуамӕ ӕрцӕуой фидар национ консенсусмӕ. Уӕрӕсейы Федерациимӕ ӕнгом интеграцийы темтӕ ӕмӕ хуызтӕн цахӕм юридикон бындур уа, уый фӕдыл ӕмӕ ӕрмӕстдӕр конкретон хъуыдытӕ раразмӕ кӕныны фӕстӕ уыдонмӕ ӕркӕсдзысты Мӕскуыйы. Паддзахадӕн йӕхимидӕг сфидаргонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Ныры рӕстӕджы та зӕгъӕн ис, референдум ауадзыны фарст боны фӕткы кӕй нӕ лӕууы, банысан кодта Гончар. Иумиагӕй сисгӕ та Фӕскавказы ацы регионы сабырад кӕй ис ӕмӕ республикӕ ӕнтыстджынӕй размӕ кӕй цӕуы, уыдон бӕлвырд кӕнынц, 2010 азы Уӕрӕсе цы курс равзӕрста, уый кӕй уыд иунӕг раст фӕндаг, банысан кодта Гончар. Улӕфт бонты цӕмӕй цӕрджытӕн сӕ бон банчы лӕггӕдтӕй пайда кӕнын уа, уый нысанӕн республикӕйы президент бахӕс кодта, цӕмӕй национ ӕмӕ ӕфснайӕн банктӕ сӕ куыст сорганизаци кӕной дыууындыккӕгӕм ӕмӕ 25 сентябры. Паддзахады сӕргълӕууӕджы хӕс сыххӕст кӕныны нысанӕн рахастӕуыд фӕндон, цӕмӕй банчы кусджыты скондӕй арӕзт ӕрцӕуой радгӕсон къордтӕ. Мы будем осуществлять платежи как внутри республики, так и за ее пределы. Можно будет оплатить кредиты. В России этот день будет рабочим днем, поэтому, естественно, за пределы мы сможем осуществлять платежи, в том числе по системе «Контакт». Можно будет получить пенсию, оплатить коммунальные услуги. Сберегательный банк и Национальный банк будут работать с 10 часов до 15:00 без обеденного перерыва. Тӕвд кӕнын, сӕры ӕмӕ нуӕртты рыст, зӕрдӕ хӕццӕ кӕнын. Ацы симптомтимӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у фадыгон дохтырмӕ бадзурын ӕмӕ ӕмбӕлон консультаци райсын, фӕдзӕхсынц ӕмбӕстӕгты дохтыртӕ. Йӕ аххосаг у фӕстаг рӕстӕджы ковидӕй рынчынты нымӕц кӕй фӕфылдӕр, уӕлдайдӕр рӕзгӕ фӕлтӕры хсӕн. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Рынчынты нымӕц республикӕйы фылдӕр кӕнын райдыдта июлы мӕйӕ фӕстӕмӕ, фӕлӕ сӕрды ӕмбисы арӕзт цы лабораторон басгӕрстытӕ ӕрцыдысты, уыдон ӕвӕрццаг нысаниуӕг кӕд ӕрмӕстдӕр уыд 9%, уӕд августы мӕйы та уыцы нымӕц схызт 31%-мӕ. Иумиагӕй сисгӕ ныры рӕстӕджы ковидӕй рынчынтӕ сты рог хуызы, фӕлӕ уыимӕ фылдӕр рынчын кӕнын райдыдтой сывӕллӕттӕ. У нас зарегистрировано в инфекционном отделении 9 пациентов. Из них двое – это дети. Все они находятся в удовлетворительном состоянии. Что хотелось бы отметить? Наиболее уязвимая категория в этой волне – это, конечно, дети. Дети до 12 лет. Во-первых, их поступает больше, и они заражаются гораздо чаще и быстрее, и их намного больше в количественном отношении, чем взрослых. Но, по счастью, вся клиническая картина протекает как при гриппе, и то не осложненном. Тӕвд кӕнын сӕры ӕмӕ нуӕртты рыст, зӕрдӕхӕццӕ кӕнын ацы симптомтӕ фӕзынгӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у хӕдзары баззайын ӕмӕ фадыгон дохтырмӕ бадзурын. Уый рынчынӕн зӕгъдзӕн, цахӕм анализтӕ йӕ хъӕуы раттын ӕмӕ ПЦР-тест саразын хъӕуы ӕви нӕ, уый. Обращаются они по месту жительства к участковым терапевтам, по известным уже давно телефонам в регистратуру нашу поликлиническую. К ним выезжают или на дом, если это тяжелые больные, если они не могут сами прийти и сдать тест. А так они приходят сюда каждое утро. Здесь имеется специальный кабинет, и у них здесь отбирают тесты. Республикон бирӕпрофилон медицинон центр фӕнд кӕны сӕрмагонд ПЦР-лаборатори бакӕнын, кӕцы фадат ратдзӕн санитарон службӕйы лабораторийы куыст фӕкъаддӕр кӕнынӕн. Собственная лаборатория, которая находится сейчас в Дзавской районной больнице. Сейчас в данный момент отбирают медицинский персонал, который должен быть обучен. Это проходит в течение 10 дней, максимум 2 недели, чтобы они стали работать. И тогда уже, собственно говоря, РММЦ может сама отбирать тесты и сама же их и делать. Сентябры скъолатӕ ӕрывнӕлдтой ахуырмӕ. Ацы хъуыддаг гӕнӕн ис ӕмӕ мӕгуырауӕрдӕм бандава рынчынты нымӕцыл, банысан кодтой дохтыртӕ. Уымӕй уӕлдай ма алцӕмӕй фӕстӕмӕ здӕхынц улӕфынмӕ чи уыд, уыдон, ӕмӕ уый дӕр бандавдзӕн эпидемиологон уавӕрыл. Уый фӕстиуӕгӕн дохтырты хъуыдымӕ гӕсгӕ рынчынты нымӕц бӕрӕг фӕфылдӕр уыдзӕн сентябры мӕйы фӕудмӕ. Плитьяна Куцтаида, информацион рауагъдабон. Сӕ бакӕнгӕ куыстмӕ дарддӕры перспективӕтӕ. Хъӕды хӕдзарады кусӕджы боны размӕ республикӕйы хъӕды хӕдзарады управленийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Къӕбулты Батрадз пресс-конференцийы рӕстӕджы ӕрдзырдта сӕ архайды актуалон фарстытыл. Массон информацийы фӕрӕзты минӕвӕртты хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Ведомствойы минӕвар ӕрдзырдта сӕ куысты фӕдыл ӕмӕ дарддӕры фӕндтыл, стӕй цы ныхдуртыл ӕмбӕлынц, уыдоныл. Махмӕ ис 162 тысячи гектар леса. Из них 68% это лиственные леса, на 32% хвойнитӕ. Общий запас у нас 18 миллионов кубнамис хъӕдӕрмӕг. Мӕ 40 тоннамис уже переспелый кӕшу ӕви перестойка спелый кӕшын уже калын хъӕуы. Хъӕды хӕдзарады кусджытӕ ӕмкуыст кӕнынц Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Стъараполы крайы сӕ коллегӕтимӕ. Бастдзинӕдтӕ сын ис Уӕрӕсейы ӕндӕр регионтӕ ӕмӕ белорусаг специалисттимӕ дӕр. Цалдӕр азы размӕ Цхинвалы районы хихджын хъӕдты рабӕрӕг хъырымаг мохъойы низ серая или снежная щутта, зӕгъгӕ, кӕцыйӕ рынчын кӕнынц ӕрмӕстдӕр хихджын бӕлӕстӕ. Ставрополы ис биолаборатория, мӕ уырдӕм арвыстам, образец арвыстам. Мӕнӕн фӕстӕмӕ рекомендация сӕ сарӕзтой, мол, уыцы низтӕ дзы бынмӕ хвоя ӕрхӕмбайдӕй ӕвдонӕй. Мӕ хуыздӕр усӕмӕ ссӕрибар кӕны уыцы хвоя. Бӕлӕстӕ ӕндӕр низ дубовая листовертка та свӕййы тулдз бӕлӕстӕ кӕмӕй бахус вӕййынц, ахӕм низ. Сивыстӕм Ставрополимӕ. Мӕ уым ныzzагътой, хъыгагӕн, в основном семӕ тохгӕ вырубка, только вырубка. Мӕ иннӕ еттӕм дӕр ӕнхъӕвзы хъӕдтӕ дӕр уыцы низмӕ куыддӕр тох кӕнын хъӕуы. Хъӕды хӕдзарады управленийы дарддӕры фӕндтӕй сӕ иу у хъӕды бӕлӕсты уавӕр басгарын. Ахӕм басгӕрстытӕ нӕ республикӕйы территорийыл фӕстаг хатт уагъд цыдысты 1982 азы. Афтӕмӕй та хъуамӕ уагъд цӕуой алы 10 аз дӕр. Управленийы фӕнд кӕнынц Воронеж ӕмӕ Белоруссийы хъӕды хӕдзарады институттимӕ ӕмгуыст кӕнын. Белоруссия из, они пару лет назад ӕндӕр разрешили стан семӕ консультациятӕ дӕр, ныхӕстӕ дӕр уыди семӕ. Мӕ домсӕттӕ стӕм сӕмӕ уышы таксация леса саразӕм. Таксатортӕ, ботаниктӕ, лесовод, почвовед, картограф, геодезист. Ӕвшетӕ сбӕрӕг кӕнын байдайч. Общий запас сейчас древесины у нас. Мӕ лесовосстановительный куыстытӕ шы бынаты бакӕной, уышы бынаттӕ дын нысан кӕнынч мӕ 10 азы мидӕг ӕвшы лесоустройствомӕ, уышы таксациямӕ гӕсгӕ куыст ссӕуы. Ацы аз уалдзӕджы нӕ хъӕды хӕдзарады кусджытӕ Ростовы областӕй ӕрластой хъырымаг мукъуйы талатӕ. Сӕ фылдӕр хай сын ныссагътой Къверниты хъӕумӕ ӕввахс. 2000 талайӕ фылдӕр та ныссагътой Цхинвалӕй Ленингормӕ фӕндаджы фӕрсты. Уый тыххӕй мӕ лӕбыры мӕ не то что ныссагътам нӕхи уавӕртӕй, иссардтам машинӕтӕ дӕр дон кӕсы уыцы хӕрдонӕй. Мӕ нӕ бон куыд ссыди, ашы тӕвдтӕм гӕсгӕ афтӕ сын дон дӕр кодтам. Ерын дӕр та нын заказ ис ӕмӕ осенний посадкӕтӕ дӕр саразӕм. Хъармгӕнӕн сезон кӕй ӕрбаввахс кӕны, уымӕ гӕсгӕ сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы ӕнӕзакъонӕй хъӕд цӕгъдыны фарстмӕ дӕр. Козаты Дзерассӕ, Тыбылты Эльвира, Хъоцты Александр, информацион рауагъд «Абон». Якутскы уагъд ӕрцыд дунеон турнир уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй «Мемориал» Романа Дмитриева 2022. Ерыстӕ уӕлахиздзау ссис не мзӕххон богал Джоты Арсений. Уый 79 килограмм уӕзы категорийы архайгӕйӕ финалы 11-0 хыгъдӕй рамбылдта Бурятийы минӕвары ӕмӕ бацахста фыццаг бынат. Спортӕй архайынӕй дарддӕр Арсений ахуыр кӕны паддзахадон университеты юридикон факультеты. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 15 сентябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 23, ӕхсӕвы 9 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 12, ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 11, ӕхсӕвы 7 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 15, ӕхсӕвы 11 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 23, ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.